Bonjour tout le monde, Azul Flow. Dans cette vidéo, on va vous expliquer le nouveau projet qu'on a cette année et dont on vous a parlé sur notre page. C'est un nouveau projet qu'on a mis en place avec les étudiants qui vont faire les démarches Campus France. Donc, ils vont faire les universités publiques Campus France. Comme vous le savez, beaucoup d'entre vous le savent, il est malheureusement très difficile d'avoir un avis favorable avec Campus France. Voilà, c'est très difficile, étant donné que, d'après la source officielle du site de Campus France, la procédure études en France existe dans 72 pays au monde entier. Ce qui fait que c'est des milliers, des dizaines, voire des centaines de milliers de candidatures pour un nombre limité de places au sein des universités françaises. Parfois qui sont au nombre de 5, 10, 15 places. Voilà. Nous, personnellement, au sein de l'établissement au campus, avant, on faisait des universités Campus France, hein, avant de nous spécialiser dans les écoles privées. Moi, personnellement, je vous parle sur moi, j'ai fait une recherche tellement profonde sur un programme. J'ai trouvé qu'il n'y avait que 5 places qui étaient attribuées à tous les étudiants internationaux du monde entier. Donc les candidats, voilà, les étudiants, ils vont faire leur démarche Campus France sans pour autant savoir que parfois c'est des milliers de dossiers pour un nombre limité de places qui est parfois 10, 15 places, 20 places. En général, les étudiants algériens, donc les étudiants qu'on reçoit aussi à Eurocampus, comment qu'ils pensent, quel est le plan qu'ils mettent en place. Ils nous disent, je vais d'abord faire les universités publiques. Si ça marche, Allah me barik. Si ça ne marche pas, je vais m'orienter plus tard vers une école privée. Voilà. Sauf que ce projet-là, malheureusement, donne vraiment peu de chances pour obtenir les visas. Bien sûr, chacun a ses chances. Nous sommes spécialisés dans les écoles privées. Tous les visas que vous allez voir partagés sur notre page, Instagram ou bien Facebook, ont été obtenus pour des écoles privées. Et le nombre de visas qu'on partage, ce n'est que 10 à 15% de ce qu'on obtient, étant donné que malheureusement, voilà, ce n'est pas tous les étudiants qui acceptent de faire parfois une photo souvenir avec nous ou bien une photo témoignage. Donc pour vous dire, chacun a ses chances, bien sûr. Mais sauf qu'il y a toujours moins de chances lorsqu'on compare à une acceptation qui a été obtenue dans le cadre de la démarche Campus France. Donc en fait, le problème, on va vous exposer en quoi réside le problème pour vous donner plus tard la solution avec le nouveau projet qu'on a mis en place. Donc le problème, c'est que vous allez faire une université, les universités. Donc vous allez partir chez Campus France dans le cadre de l'entretien pour défendre un projet. On va prendre un exemple, quelqu'un qui a fait un choix de 7 universités de master en chimie. Donc vous allez défendre comme quoi que vous aimez la chimie, vous avez choisi 7 universités en chimie. On va une fois refusé, à partir de janvier, en février, vous allez vous inscrire dans une autre école, dans une école plutôt. Après, il y a le souci que beaucoup de domaines, malheureusement, ne sont pas servis par l'enseignement privé. Donc, vous n'allez pas trouver une école qui offre des formations qui rentrent directement avec le domaine que vous avez fait à l'université ou bien avec le domaine dans lequel vous avez choisi les 7 universités. Donc, parfois, l'étudiant est dans l'obligation de faire une autre formation. Par exemple, une formation en commerce ou en business sur la base du projet qu'on appelle le projet de la double compétence. Après, l'étudiant n'est pas trop intéressé de travailler dans le domaine de la chimie, mais il est plutôt intéressé par créer une entreprise dans son domaine d'études. Par exemple, créer une entreprise de fabrication de pâtes alimentaires, de fabrication par exemple de cacao, des noyautages des olives. Voilà. Donc le souci qui se trouve, c'est que si Campus France pouvait, plutôt les agents d'entretien de Campus France, s'ils pouvaient parler honnêtement, ils vont vous dire, voilà, donc vous prenez votre dossier et partez, voilà, sur le kharj aliya. Alors, il يقول لك, voilà, il
Si réellement vous aimez le domaine du management et que vous êtes réellement intéressé par créer une entreprise, علاش le mois اللي فات vous avez fait un panier de formation درت فيه cette université في la chimie كي جات ما قبلوكش les universités t'ont pas accepté دروك عاود توليت لينا avec une formation en management وتقول لنا comme quoi tu aimes le management tu aimes tout ça راك حابب تكري l'entreprise تاعك لو كان جات هكذاك علاش ما درتش cette université في le domaine du management علاش vous n'êtes pas venu la première fois défendre le projet comme quoi que vous avez envie de créer une entreprise. Donc, ce n'est pas réellement le management que tu aimes. C'est ce qui casse un peu le projet de l'école qui fait comme plan B en deuxième phase. Parce que là, donc réellement, vous ne l'avez pas mis comme projet principal, mais comme projet secondaire. C'est pour ça que ce n'est pas très évident de convaincre l'agent de Campus France sur le sérieux du projet. C'est pour ça que ce n'est pas à la portée de n'importe qui. Voilà. Donc, le projet, Tanik aussi, j'ai envie de rajouter quelque chose sur ce point. Les étudiants, ils disent voilà, l'entretien تاعي, il s'est bien passé, même si d'être l'école. D'ailleurs, à la fin, l'agent à Campus France, bravo, voilà, j'ai noté toutes vos informations. Donc, il y a un point à retenir qui est que les agents de Campus France, ce sont principalement des enseignants universitaires. Ce sont des pédagogues, ce sont des sociologues en quelque sorte et des fins psychologues. Donc, sinon, même, pendant l'entretien, il va te briser. Il va dire voilà, l'entretien est zéro, walou, حكايتك وروح. Non, c'est normal qu'il va rester, il va vous donner de l'optimisme, de l'espoir. Il va dire oui, merci, j'ai bien noté, voilà, j'ai écouté tout ce que vous m'avez dit, Rabbi yawfqak. Après, les étudiants حسبوها comme quoi l'entretien s'est très très bien passé. Alors que éventuellement pas du tout. Alors que l'entretien il était à côté de la plaque, il te laisse l'espoir de continuer votre démarche pendant l'entretien. Donc c'est pour ça il y a cette petite nuance. Donc le projet Tana, donc cette année, c'est que les étudiants, ils diront une école privée en 2026, et là les universités vont les refuser. Il obtient 7 refus les universités. Au lieu de faire l'école à partir de janvier, à part Campus France, le panier, on conseille de sacrifier un vœu universitaire. Au lieu de dire 7 choix, dire 6 choix, vous allez nous contacter, me donner les coordonnées d'accès de votre compte Pastel pour qu'on puisse analyser votre profil dans le compte Pastel تاعك. On a essayé de une meilleure école, la meilleure école possible selon votre profil et la moins chère possible. تانيك aussi عندنا بزاف تاع les écoles qui يكون le candidat le profil تاعو admissible vers plusieurs formations. حنا رانا رايحين نخيروا له la formation la moins chère et on va l'ajouter في le panier de formation comme un choix. C'est quoi les avantages de le plan هذا? Donc les avantages de le plan هذا, c'est que le candidat déjà ما راحش يعاود un entretien مع Campus France. Donc il va passer un seul entretien avec les universités. Donc ça veut dire ما راحش يعاود un autre entretien spécialement à l'école qui راح يسجل à partir de janvier. هذاك هو d'ailleurs المشكل parce que là كي دير l'entretien spécialement على l'école تسمى طلع في بالك راهم رايحين يعصروك نص ساعه غير على ديال ليكول وين راهي ليكول واش لي موديول واش راح تستفاد سكو vous allez apprendre est-ce que vous êtes informé des frais de scolarité شكون يخلص لك وعلاش ما تقراش هنا ولي موديول تاعك ماهمش داخلين مع لا فورماسيون وكيفاش لي موديول دونك يعصروك pendant une demi-heure على هذيك l'entretien تاع ليكول صعيب بزاف parce que c'est tout un entretien spécialement à l'école
وزيد البروجي تاعك راك درتو اون بلون بي، تسمى يزيد يعصرك encore بلوس باسكو هما رايحين يفيريفيو كي جات ما درتش ليكول كوم بروجي برينسيبال يعصروك. دونك اون لا ميتون دون لو بانيي راح تكون ان سول انترتيان هذاك تاع لي زونيفرسيتي، باسكو علاه ليكول راح تولي سي ان شوا parmi les autres choix. تسمى قال سي ان فو universitaire غير que c'est une école. Ça c'est le premier avantage. D'ailleurs, soit que en général l'entretien Campus France mais toujours automatique ou là tout le temps c'est systématique, il pose une question à le panier. من داك كاينين دي ستوديون اللي جوزوا لي زونترتيان كامبيس فرانس اللي موالفين يخدموا لي ديمارش كامبيس فرانس، على بالهم كون كوا قادر طيح لا كيستيون في لونترتيان على البانيي كيما قادر ما يسقسيش على البانيي. دونك الا سقساك على البانيي اون جينيرال تاني كيسقسيو دون فاسون جينيرال est-ce que vous pouvez nous expliquer le panier de formation TAC? Est-ce que vous pouvez nous dire dans quelle ville se trouvent les formations ou les universités que vous avez choisies? Donc en général, c'est une question générale. C'est pas, moi, je sais que l'entretien Campus France, détaille-moi chaque vœu universitaire ou une khayarto ou une université. En général, c'est pas comme ça. Donc, c'est dans le meilleur des cas. Le meilleur des cas, ما عندكش كاع question على l'école. Genre, راهي داخله في البانيي تروح في l'entretien وخلاص. هذه il a posé لك une question. قادر par exemple l'agent à l'entretien, il va remarquer que درت une école في le panier de formation. تماك ثاني راح يبوزي لك une seule question على l'école. يقول لك par exemple j'ai vu que vous avez choisi une école في le panier تاعك, pourquoi? Est-ce que vous pourriez me parler un peu de cette école? Donc تماك ثاني aussi l'étudiant راه رابح parce qu'allah il vaut mieux répondre à une seule question, l'entretien, une seule question, que de répondre, de faire un entretien à une demi-heure ou la plus spécialement à l'école. C'est le premier avantage. Le deuxième avantage, qui m'a en général, les écoles déjà en général, qui dit les universités, il aime l'école fait le panier de formation, donc qui t'inscrit l'école comme plombé. تعاود دير لونتروتيان وتعاود تخلص لي فخي تاع لونتروتيان، تعاود تخلص 20 دينار واحد اخرين. دونك تماك ثاني كوسي كي ليكول تكون في البانيي معاكش راح تعاود تخلص 20 دينار جوج ملايين هذوك تخلصهم اون سول فوا باسكو عندك اونتروتيان واحد. Ça c'est le deuxième avantage. Le troisième avantage est le plus important. هنا اللي راك راح تراتي لا شونس تاع حياتك الا ما درتش ليكول لا كنا دير ليكول ما درتهاش كيما انا نفهموا لك. سي كو كي ليكول تندر في البانيي دو فورماسيون تماك تسمى راك تابع لا بروسيدور ايتود ان فرانس وراك تابع لي كوطا دو فيزا تاع كومبوس فرانس. وكيما على بالكم كاع وكيما شفتوها تانيك في لا فيديو كنا بارطاجي ولا قادرين تشوفوه في الكونت انستغرام تاع كومبوس فرانس فوالا فرانس اون الجيري. لا سيسيون تاع 2025 قالوا لك 87% تاع لي ستوديون اللي داروا كومبيس فرانس داو الفيزا تاعهم. دونك و الى كتب ربي نورمالمون في 2000 بيسك في 2025 زادوا الكوطا ب 1000 فيزا على 2024. دونك نورمالمون في 2026 هذه تانيك اوسي ils vont peut-être يزيدوا تانيك ب 1000. دونك ماشي محال يوصلوها ل 90%. دونك كي تجيب لاكسبتاسيون تاعك في ليكول عندك 90% de chance d'avoir le visa تاعك باسكو راك تابع الكوطا دي فيزا تاع لي زونيفرسيتي ماشي تاع لي زيكول اللي تنداروا اون دور دو كامبوس فرانس. هذه هي لا بلو غروند شونس سورتو تما كاع دير ايكول وراك تكون تابع الكامبوس فرانس. فوالا دونك هذا هو لو بروجي. Ou pour rajouter un quatrième avantage, c'est que عندنا des écoles qui sont connectées, عندنا des écoles qui sont non connectées. Pour ceux qui sont connectés, même la procédure d'inscription في le site de l'école ما راحش تندار باسكو على كومبيس فرانس راح يبعث le dossier تاعك directement à l'école. Ou pour les écoles privées اللي ما راهمش connectés رانا هنا حنا Eurocampus انا رايحين نعاونوك pour continuer avec l'école au cas où dites les refus مع les universités راك حايب quand même تكمل مع l'école. Donc باختصار هذا هو réellement le projet. Donc le projet c'est que كاع اللي راهم انتريسين يديروا les écoles privées في 2025
Voilà. Même vous n'êtes pas dans l'obligation de dire au Campus France. Parce que un des candidats, ils ne contactent, ils disent je ne suis pas intéressé par Campus France, les universités. On est déjà, on est عوام وعوام on ندير فيهم. واحد يقول لك انا 4 ans ندير في les universités ما كان والو، واحد يقول لك 5 ans. يقول لك انا سي بون كرهت من les universités تاع Campus France، راني باغي école. Donc c'est toujours possible. انا رايحين نسجلوك في une école privée. بصح نديروها في كومبيس فرونس، نفتحوا لك ان كونت كومبيس فرونس الا ما عندكش، ولا الا عندك كومبيس كونت في كومبيس فرونس انا رايحين نستخدموا الكونت تاعك القديم، اون فا جوست راجوتي ليكول. وهذا سي لو ميور بروجي بوسيبل باسكو في كومبيس فرونس هم رايحين يطلعوا في بالهم كون كوا كو تو كيلكان دو تري تري سيريو، باسكو علاه درت اون ديمارش كومبيس فرونس وما خلطش بين لي زونيفرسيتي ولي زيكول، ولا عندك اون سول ايكول درتها. تسمى في كومبيس فرونس يكونوا مقتنعين كون كوا البروجي تاعك سوليد سيريو، انت على بالك واش راك حاب تقرا، وعلى بالك واش ليكول اللي راك حاب تقرا، واش من لا فورماسيون واش من الدومين. جور سي ان بروجي ديتود بريسي اي سيريو، ما كاش اللعب. فوالا دونك هذه سي بور لي ستوديون اللي ماهمش ميم با حايبين يديروا ليزونيفرسيتي. فوالا دونك حنا تانيك اوسي واش ننصحوا، عندنا تانيك دي ستوديون يقول لك حنا ما عندناش فوالا ما عندناش فونا با لارجون. انا نفهموكم تانيك اوسي، كل واحد والمقدور تاعو، كل واحد والبيجي تاعو. فوالا دونك ان شاء الله يا ربي، يا ربي يفرج كاع على لي ستوديون، يفرج على لي فامي تاعهم، ربي يقدرهم ان شاء الله في ويكبر البيجي تاعهم باش يخرجوا يقراو في لي زيكول بريفي كو سوا اون فرانس ولا في لي زوتر بيي. دونك حنا تانيك واش ننصحوا في الدومين هذا. كاينين بزاف يقولوا لك فوالا حنا ما عندناش مالوغوزمون دراهم. حنا واش نقولوا لي ستوديون هذو؟ نقولوا المعلومه غراتوي، لانفورماسيون لي غراتويت. وحنا كيما على بالكم اورو كومبيس انا ديجا نفونيو دي زيفور كبار كبار كبار، ومن داك نعيو من لي زيفور هذوك باش نانفورميو لي ستوديون غراتويتمون في لي باج تاعنا. الناس على بالها كون كونتاكتينا حنا نانفورميو باطل. دونك ما راكم خاسروا والو، تكونتاكتيونا في لاباج، في لاباج تاعنا انستغرام ولا فيسبوك ولا في واتساب. فوالا باش نمد لكم المعلومات على ليكول اللي قادرين نبروبوزيوها لكم. دونك ديجا بالك تكون في المقدور تاعكم. فوالا باسكو من داك بيتاتر ليتيديون ما عندوش لا بون انفورماسيون، بالك نطلع في بالو كون كوا اون فورماسيون دون اون غروند ايكول فوالا راح تقابلوا بقرا وبنتها. alors que parfois c'est pas le cas. Il y a des formations qui ne coûtent pas cher. On a des formations de BTS, on a beaucoup d'écoles. On est en partenariat avec plus de 30 écoles, voilà, une trentaine d'écoles. Donc on a des différentes fourchettes de formation. C'est le premier point. Le deuxième point, toujours ما راكش خاسر والو دير ليكول في البانيي تاعك، ميم سي دروك ما عندكش الميزانيه باش تقابل لي فري دو سكولاريتي دو ليكول هذيك. بصح ديسي لاني بروشين الامور قادرين يتبدلوا. بالك دروك باغ اكزومبل عندك بيتيتر 4000 يورو ولا 5000 يورو، بالك عندك واحد من فاميلتك قال لك ما نقدرش نعاونك دروك راني انفيستي، ولا بالك من 2026 يبدل رايو يقول لك فينالمون راح نعاونك في البروجي تاعك، راح نزيد لك 2000 يورو. دونك هذه هي. دونك البيدجي ماهيش عفسه تسمى ما تتبدلش، البيدجي قادر يطلع وقادر يهبط، دونك ماكم خاسين والو. سا سي بور سو كي دي بيدجي. وثاني كوسي نمدوا واحد النصيحه من هذا المنبر كي تري تري امبورطونت. كاينين دي ستوديون يقول لك انا عندي ان بون بروفيل، البروجي هذا ما شكيتش جور يستلزم لي ولا شو اوبليجي دو ماتر اون ايكول بريفي في البانيي، باسكو انا راني شايف البروفيل تاعي راح نجيب لي زاكسبتاسيون يونيفرسيتير. فوالا دونك حنا واش نقولوا لي بروفيل هذو الا عندك 12 13 14، حنا البروجي هذا ماناش نمدوا فيه ولا ننصحوا فيه باش الناس تسجل لي زيكول. حنا ماذا بينا لالجيري باكملها، لالجيري اون كومبلي ان شاء الله يا ربي يقبلوكم كاع في الجامعات، تقراو باطل تروحوا ديروا لي بروجي تاعكم، تقراو باطل وما تصرفوش بزاف وتروحوا عند جامعات وكذاش. حنا هذا هو البيت تاعنا. حنا جامي تمنينا جور واحد قادر يفا être accepté par l'université ونقولوا له لا دير ليكول با دو تو. الناس اللي تعرفنا
اللي خدمت معنا لي فامي اللي حكوا معنا على بالهم العقليه تاعنا كيفاش دايره في اورو كومبيس. حنا البروجي هذا سي ان بلان دو سيكوريتي، سي ان بلان بي دو سيكوريتي. هذه راك راح دير لي زونيفرسيتي. حنا ندعو لك يا ربي ان شاء الله لي ستوديون كاع يقبلوهم في الجامعه. الا قبلوك في الجامعه طو ميو. هذه البروجي الا ما قبلوكش في الجامعه دونك اي مالوروزمون سا بو اريفي ميم سي عندك لي بروفيل البروفيل عندك 12 13. غادي نحكي لكم في لا فيديو هذه من المنبر هذه نحكي لكم من اكسبيريونس بيرسونيل فوالا راح نشفى عليها طول حياتي. في 2018 ولا 2019 كما قلت لكم حنا كنا نخدموا لي زونيفرسيتي ابار جوست كو ولينا سبيسياليزي في لي زيكول بريفي. كاين واحد ليتوديون جامي ننساه واسمو ان شاء الله يا ربي لا يشوف لا فيديو هذه ويتبعنا انا نحيوه بزاف بزاف واسمو مسيو حشيش لونيس. هذا فوالا سي كيلكان دو سامبا سي بور سا كو جو مي بيرمي دو دوني سون نون في لا فيديو هذه حشيش لونيس. هذا كان يقرا في الديبارتمون تاع لي لونغ تاع لونيفرسيتي حسناوه تاع تيزي وزو. جا لعندنا باش نخدموا له لي ديمارش كومبيس فرونس. وزيد على ليبوك ديجا نيتي سبيسياليزي في لي كومبيس فرونس. حنا ديجا معروفين كون كوا على ليبوك كاع العفايس اللي نديروهم اون سي سبيسياليز فيهم. حنا ما نضربوش برك كاين دي زوفر ما نخدموهمش باسكو نا با دانفورماسيون عليهم مي كاع واش نخدموا لي سبيسياليزي. دونك على ليبوك ديجا نيتي سبيسياليزي في كومبيس فرونس. دونك كاين ماجور دو بروموسيون في الديبارتمون تاعو بوندون 3 ans. امنوني بالله اقسم بالله لا شبع لي روفي. دايور انا كنت نجبد في شعري هكذا نجبد في شعري. ماجور دو بروموسيون كان عنده 15 دو موين 16 بور فو دير سي تري ديفيسيل كومبيس فرونس. والله لا شبع لي روفي. حتى لا ديرنيير يونيفرسيتي ماني شافي ميم با كيل في سي نيتي ميم با اون غروند في اللي مدات له ان افي فافواربل وزيد طولوا باش مدوا له ان افي فافواربل. دونك واش نحكي لكم يا جماعه الخير لي ستوديون كومبيس فرونس ما تقدرش تامنوا سي كيك شوز دو تري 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 ديفيسيل. كيما قلت لكم سي دي سونتين دو ميليي دو كانديداتور. وزيد ثاني كوسي كيما على بالكم كاع لي ستوديون كي فون كومبيس فرونس من داك ثاني البروغرام يغلقوا من داك يبعثوا لكم دي ميساج كوم كوا فوتر بروفيل اناديكوا الوغ عندك ان تري تري بون بروفيل. من داك يبعثوا لكم دي ميساج كوم كوا le nombre de candidatures est atteint. دونك ما طريتوش ميم با الدوسي تاعك داو باغ اكزومبل 50 الاولين والاخرين كاع يرفيزيوهم اوتوماتيك. دونك كومبيس فرونس ما تقدرش دير فيها الامان. دونك على هذيك خير على بونس على البروجي هذاك. لو بروجي هذا اللي انا نقدمه لكم كوم بلان دو سيكوريتي. الا جبت لافي في الجامعه اللهم بارك ربي يوفقك. الا ما تجيبش لافي فافاب او ما تكون عندك توجور ليكول قادر تشوف معنا كيفاش نسيو نرجعوها ان شاء الله سي فوتر فيزا فوالا. دونك بون شانس ربي يوفقكم في لي بروجي تاعكم في المشاريع الدراسيه تاعكم. ربي يوصل كل واحد ان شاء الله المرغوب تاعو que ce soit en France ou dans un autre pays. Et on reste à votre entière écoute. Voilà. Nous espérons que cette vidéo, Inch'Allah, راكم رايحين تستفادوا بها. Donc, إلى اللقاء. Au revoir et au plaisir, Inch'Allah. Ciao, ciao. Salam.